jago lai. Bang, jago lai bang. Oi, sahur lai. Lah jam bara Riko. Iya, entar lagi lah, lun lah. Ha. Yo, wasi makanan lu yo. Jadi. Bang, jago lai. Lah jam bara Riko, lalu kalalo jo ko insa orang tabantalai. Kalalo yo. Alu luri lah dua makan lai. Yang kalalo jo, atu lah siap sadoa. Alah. Lawak kelakang lu yo. Jadi. Jangan ngangguak jo. Astagfirullahaladzim. Lalu jo baru lai. Nggak tahu lah jam bara ko. Nggak ka sahur. Bang. Lah jam bara Riko sebentar lain sa. Jago lah dua-dua. Makalnya aku makalnya orang sebentar lain sa. Kala cuci tangan ko iya. Ko minum. Kalau tangan. Lalu je makan lah bah. Jalan malah mau nak doa tu makan lah. Sebentar lah orang sa. Iyalah. Baring dulu lah sebentar. Lalu sebentar lu. Sampai main handphone. Kalau walaupun lah jam 8 abang tadi lagi makannya jelek loh. Jam 8 hari rupanya onde ndak jadi makan nasi doyo. Bang Hah? Oh iya. Apa ya makan leko lah jam bara Riko. Tapi sahur. Lah jam bara Riko nak do sahur lah do. Sehari lah jam 8. Tak lah lain nasi ko. Kok pula ko. Tak. Lebih jam sahur lah. Lah jam 8 lo hari. Makannya baru ado-ado. Lumayan untuk nganja parui seketik kok. Ala pula tu dimakan tu. Cuci tangan. Nah, jam bara Riko. Ado lah do. Jadi dia ndak sahur doh. Ya salah salah awak surang lah dari tadi berjagoan ndak jago do. Lalu kalau salah surang lah. Masa? Cari tu boleh kata lo sampai mak mau gari kok. Ndak do sahur doh. Di bawah lo balik aku mah tahu ada kau mimpi dan lama apa kau makan yang parui apa kau. La